Lamkaltu 12 chungah cun Peter cu tedan pek a si. Thaizing a thah bak ding tes ko. Herod nih a ming a chuah tikah cun a kut le ke thir cin cik bakin an khih i an hren dih. Cawl kho lo ding luat kho lo ding. Thonginn hmanh cu a innkhar kha thir innkhar bak tuahmi thong ah an khumh. Ma cu tluk in a lungchung mi le a sepmi hmun hman cun a le lung si rih lo la luat sual lai ti phan ah ralkap 16 an chongter rih hna. Thir chin cik in a kut le ke an ṭem bu in an ihter le cun ralkap nih a ke le vorh in an ih hnawh rih. Cu tluk in luat lo ding in minung lei kap timhtuahnak an rak nei. Khrihfabu an ngaihchia tuk le Khrihfabu an dir ka lawng rak si tikah an celh. Stephen a thih chawng si. Cu tikah cun chun in zan i Khrihfabu nih thla an cam le Bawipa Peter thih cu si kho bak lo. A si kho bak lo Bawipa tiah Pathian sin ah thla an cam tikah cun Bawipa nih an mitthli a hmuh i an au thawng a theih tikah minung lei kap in cun a pit bak caah khan vancungmi a thlah le zanṭim ah Peter kha a hnak ah a va bengh. Peter van a hlauh tikah cun tho hong thawng bak ahcun a kut le ke a thir cin cik an temmi cu a poih bak la thlur te a tla. Cu tikah hong ka zul ti le zul. A kut le ke thir cin cik lawng si lo. An van chuak le thir innka zong cu vancung mi nih van hmaisak tikah cun automatic bak in thir innka zong ah ong ko. Hallelujah. Kan Pathian cu zawtnak fahnak cikcin in an kan ṭemtu zawtnak fahnak Satan rian ṭuannak ṭemṭawntu zong a chat khotu, a phoih khotu, a damter khotu, thong chung zong luatnak a kan pe khotu kan Pathian si caah khan a kalpi le thla a campiaktu Khrihfabu he a va tonter ko hna. Thlacamtu he an van i ton tikah an i lawh dok le Pathian sinah lawmhnak bia an chim. Cu bantuk cun tutan ah zawtnak fahnak nih a ka ṭemṭawn i sizung ah zun ni hlei nga July ni 15 in ka lut. Ni 17 ka van chuak ta. Ka dam lo caah 22 ah ka lut ṭhan. August ni 6 tiang ka um i August ni 7 in ka chuak. Cuticun nan sinah i lang kho lo in ka um chung vialte a tawinak in pumpak in seh, chungkhar nih siseh, department nih seh, Khrihfa bupi nih siseh, cikcin thlacamnak, rawl ul thlacamnak le chungkhar thlacamnak, bupi thlacamnak ah chun he zan he Bawipa kan pastor pa nunnak la rih hlah. Hung kan pe ṭhan ko Bawipa, kan pastor pa thih cu kan siang rih lo tiah nan aunak kha Pathian nih a theih le cucaah cun Bawipa nih ka dam lonak hin damnak a ka pek i thla ka campiak tu Khrihfabu he Pathian thangṭhat ṭihnak caan ṭha le a thawngṭha chimnak caan ṭha a kan pek ṭhan caah hin hi tluk in kan dawtu kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Kan dihlak kan beng hna sih. Praise God. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah. Bawipa kan i lawm. Cucaah cun lawmh awk khi a ṭha lo. Damnak hi kanmah tuah khawhmi si lo. Bawipa tuahmi a si. Cucaah cun hmailei ah kum a kal lai i Jesuh a ṭum lo si ahcun kan thih caan zara ṭhiamṭhiam te ko lai. Lazarus zong Bawipa nih a thi cangmi a thawhter. Sihmanhsehlaw caan a cut tikah cun a thi ṭhan ko. Lazarus kha Jesuh hawikom ṭha a si le a thi a thawh ṭhan hnu ah khan evangelist ah a vai ti si. Bible ca cun um lo. An tuan tuanbia a tuanbia an ṭialmi ah cun evangelist in a vai i a neh hnu ah pastor ṭuan le bishop sinak in kum upa a si hnu a thi le a lungphun ah cun a min kha Lazarus, the friend of Jesus tiah an ṭial ti si a lungphun ah khan. Cucaah cun Bawipa nih khan a thawh ṭhan le Bawipa rian a ṭuan le a thi ṭhiamṭhiam ko. Cucaah cun a caan a cu cang ti ahcun kan i din caan um ko hmanh sehla atu ahcun Bawipa nih kha va kir rih. Chungkhar zong nih an her, chungkhat zong nih an her lawng si lo Khrihfabu nih an in her rih tiah a ti caah kong kir ṭhan bia si le nan welcome back si le nan ka cu su ṭhan caah hin ka lung ai lawm taktak timi kha tawi tein lawmhnak bia ka chimmi thlacam piaktu pumpak cio le chungkhar Khrihfabu nan dihlak Bawipa na thluachuan pe hna seh. Bawipa na thluachuan pe hna seh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Siacun tette khan bantuk thawngṭha bantuk chim ka duh le Bible biathiang ka van rel lai. Salm number 39 kan theih tawnmi a hme pakhat in a hme 13 tiang hi a dihlak in ka duh te ah ka duh taktak ka si. Salm number 39 hme pakhat in 13. Sihmanhsehlaw tuchun van chim dingin ka hei thim hleinak zawn te cu cang ngan ak sale ka van rel hmanh lai. Ka nunnak hi zabok can men ah na ser. Nang na mit ahcun kan un chung hi zei kar lo bantuk te si ko. Minung hi voikhat thawchem ceu tluk men kan si taktak ko a timi te kha. Minung hi voikhat thawchem men kan si ko a timi te kha. Kan thaw kan van lak kan thaw kan van chuahmi pakhat te bak khi kan si ko a timi te kha ka van rel duhmi si pakhat. Pahnihnak ah Mathai ngan 14 kan theih tawnmi ṭhiamṭhiam a hme 22. Jesuh nih mi zapi kha a tlunter hna lio ah khan a zultu kha lawng in rili khattelei kam ah khan a hmai ah a rak kalter hna. Mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah mahte lawng in tlang ah khan a kai. Khua a hung tlai i Jesuh cu amah te lawng in cuka ah cun a um lio ah khan lawng cu rili cungah khan hlat nawn a phan cang i thli kha hmaitonh in a hran caah tilet nih khan an lawng cu a hlawh len ko. Cun khuangter hrawng ah khin Jesuh cu an sin lei ah cun a ke in ticung cun a ra. A zultu nih ticung a ke i a kal kha an hmuh tikah an lau ngaingai i mi thla si tiah an ti i an ai. Jesuh nih cun hmakhat te ah hei chawnh hna i nan thinphang hlah u, keimah pei ka si cu, hnangam in um ko u tiah a ti hna. Timi te kha si le ka van lak duhmi tuchun i topic ah a tlangpi ah hman ka duhmi cu hmaitonh in a hran caah hmaitonh in a hrangmi thli timi te kha tuchun ah rawm hna usih ti ka duh le hmaitonh in a hrangmi thli le Jesuh timi te kha rawm hna usih ti ka duh mi si. Bible thiang kan relmi kan dihlak cak Bawipa suah pe ko seh. E ka hin Psalm 39 kan zoh tikah hin ve mu nunnak kong le cunglei kan thih hnu kong seh kan nun lio kong siseh kan life kan bahuah kong hi Genesis biathlam tiang kan zoh tikah minung tampi minung nih a ṭialtu zong an um an konglam zong um nain siangpahrang David le a fapa Solomon nih hin an ṭial cem a ruah zong an ruat cem a tuak zong an tuak cem. Cucaah cun Solomon kong cu um ko sehlaw David nih Salm number 39 a ṭialmi te hi van zoh ṭi hna usalaw pakhatnak ah tian a ti ah ka lung a kal tai ngai mi cu kayakan kan timi kaya khandaku kan timi taksa hi a ti. Ka taksa hi zeihmanh tuah hlah tiah ka control in zeihmanh tuah loin kan umter khawh ko ti. A nih na mit ka mit khat tuah hlah ti chim. Ka kut zong zeihmanh tuah hlah ti, ka ke zong kal hlah ti. Zeihmanh tuah loin rawl zong ei hlah ti. Kan taksa hi cu zeihmanh tuah loin kan umter khawh ko e a ti pakhatnak. A pahnihnak ah cun wasigan kan timi kan hmurka kan chimmi hi a chia zong kan chim, a ṭha zong kan chim, chiatsarnak zong a chuak, thluachuahnak zong a chuakmi kan hmurka hi holh hlah, dai tein um tiah cun kan hmur hi kan control khawh ko. Dai tein a chia zong chim lo, ṭha zong chim lo in dai tein um khawh si ko ve ti. Kai kan wasikan cu kan ṭhing khawh ko nain manokan timi lungthin le kaptu cu dai tein um ti khawh si lo. Kan i hngilh lo paoh ahcun kan lungthin cu manokan cu khua ruat peng, khua ruat peng ko. Cucaah cun kan lungthin kan i hngilh lawng ah khan ai hngilh le kan i hngilh lo khua ruat. Mifim nih cun kan i hngilh ngan ah khin unconsciousness timi mati sei kan timi conscious unconscious ti sei in khua kan ruat le kan i hngilh hmanh ah mati sei khi khua ruat rih ti seh. Cucun kan lungthin cu din a thiam bak lo mi a si ve. Kan pum ai din kho, kan hmur ai din kho, kan lungthin ai din kho lo. Mah cu ai din kho lo mi a ruahnak kong cu David nih ka hin a ṭial le minung nunnak kong ka ruah ai khin he dah kan ṭuan, he dah kan kawl, he dah kan khon. Sihmanhsehlaw te kan nunnak hi cu thawchem an tok si ko ṭung le kan kawl kan hawl kan khon cuahmah lio ah kan thaw dih i kan thi ahcun Khoime ruahchan awk a um. Zei mehmeh ti ka ruah hin ka lungre a thei tuk. Bawipa, zeitik ah ka nunnak na ka lak lai? Zeitik ah dah ka thi lai? Zeican dah vawlei cung in ka nun rih lai? Tiah Pathian ka hal ah le a ka chim duh fawn lo. Nun hi pokpalawng i si pokpalawng. Ka nunnak hi pokpalawng tak a si tiah ka ruat i Bawipa ka ruahchannak cu nangmah lawng lawng na si nangmah lawng lawng na si. A hme hlei thum ah dah ti thlan hi ka kal hlan ah Ka nun lio te hin lawmhnak le hnangamnak hong ka neihter ko tiah Pathian sinah thla ka cam. Cucaah cun David hi siangpahrang bak, mifim bak, a za bak, minthang bak, mirum bak a si nain Khrih neih lo ahcun hnangamnak neih lo ahcun Bawipa khamhnak co lo ahcun Khrih he nun lo ahcun Nuncang hmunhnak co lo ahcun nun hi pokpalawng a si. Pokpalawng a si. Kan kawl kan holmi vialte, kan cawnmi vialte, zeizong kan tuahmi vialte hi pokpalawng a si. Man a nei lo. Minung cu a thi lai ah khonmi kha aho nih dah co te lai ti hmanh kan theih ṭung lo. Cucaah kan fa ngaknu tlangval nu tung patung nikhat cu kan thi ṭung lai le hnangamnak cu kan nei maw? Ve mu. Thawchem men a si ti kha kan chim ko nain tutan ka van fiang kan thaw kan chuahmi lawng he si ko a ti mi. Sizung um lio ah khan rawl tuh som ka si caah ka fanu Lily nih a ka tuh lo sila a nu nih a ka tuh. Mah cun rawl an ka duh tawn le zan le voikhat cu rawl na ila an ti le ka hmaika ah rawl an van chiah cang. Ka ka ihkhun ka an van tun le thla ka cam ta la ti thla tawi te ka cam le kei la ka van ti vel ah khan a ka sual san ko cu. Ka lo cuahmah ko. Lilin ka pa, ka pa, tiah a ṭap. A nu nih ka dawt. Zeitin men hung um ti. A ka nuh duk. Ka cat cuahmah ko cu. Ka theih ko na cu. Hawitu um ti lo. Ka thawhlo ruahmah ko. Hi me ma thi thi kan timi cu me ma si ko. Thla nan cammi thla kan cammi Bawipa nih theih caah khan a lo cuam ami ka thaw kha hong kiar le ka thaw hong kiar khan hawi ka ti le Zeitin hme na um? Ah, kai hngal ko eh. Ka thei kon nain ka tho lo ruahmah ko eh. Oh, David nih minung kan nunnak cu thawchem khat pe si ko cu a timi mi per a si ko hi. Kan thaw kan chuah le a thi te lai lomi kan lo ngai nain kan thaw lo ruam ahcun kan dih ko hi teh. Timi kha lehtuah in a tak in ka van tem zaw. Cucaah cun mino zong a thaw Pathian nih lak ahcun dih ko. Nutung no patung no zong thaw Pathian nih lak dih ko. Zeitluk a ṭhawngmi Samson bantuk man na sa salo an thaw Bawipa nih lak zong kan dih ko. Ṭhawnnak nih hin nunnak ah zeihmanh ai pattet lo. Nunnak cu kan thaw a um, kan thaw lak si ahcun a dih ko. Cucaah chikkhat te kan thaw hi keimah ka van dih thluahmah ka lo ri amah bantuk khan nikhat cu kan dih te lai si kaw makha David nih hnangamnak ka herh bak a ti nak zawn cu makha si cu lawmhnak ka herh bak a ti nak zawn cu makha si cu khamhnak ka herh bak a ti nak zawn cu makha si cu. Cucaah cun David nih a van pemh tikah cun ai lawm tuk le Salm number 23 nak hi zing zing khat ah voi sarih ka chim peng. Salm number 23 khi mu. Jesuh cu ka tukhal bantuk si ti salo. Jesuh cu ka tukhal a si. Ka hermi vialte ka kan pek nih. Ramhreng lakah motor din hmun te pawng ah ka hruai a ti le. Cucaah cun a nuammi zong a ka hruai ti le dawtnak in kal ko salo. Cu lam ca thuk bik muihnak chung kal hmanh seh law a ti le cu caan harnak zong ah ka hruai i mui lak zong ah ka hruai i ceu zong ah ka hruai i mui zong a ka hruai cu ka ṭih lai lo zeicahtiah mah na ka umpi ko. A ṭhiamṭhunh na tan bu na ka hna ka ngamter. Ka ral hna hmai ka rawl na ka dang. Ka lu a chit tiin ka tawi ka hrai ca liam i liam. Na ṭhatnak dawtnak nih ka nun chung vialte ti le bawng te xiao leng a nun chung vialte in kumpi lai i ti vawlei nun chung lawng si loin na inn cu zungzal ke in a si lai a ti khawh cang. Cu caan a nun lio lawng ah Bawipa umpinak, hnangamnak, lawmhnak, daihnak kha a tem si loin ka va thih zongah Bawipa nih inn cu zungzal ke in a si lai a ti le hnangamnak a nei cang. Bawipa na sunpar co ko seh. Cucaah cun kan nih te ngaknu tlangval mino nu tong padung nin ni caan hin kan nun zong ah Bawipa he kan thih zong ah Bawipa he tiah hnangamnak taktak lawmhnak taktak Khrih chungah kan nei maw imi te kha ka van ruat ngai me cawng ka ruat ngai. Cucaah cun khan David nih a ti David kong David nih mat khan a ruat le kan nunnak kong hi man ruat sala ka van rel mi khan kal ko sala Mathai ngan 14 ah khan zumtu te hna nun hi a chokcho tuk, a har tak tak si. Zumtu te hna nun hi hmaiton in a hrangmi thlichia timi kha, thlichia cu hmaiton in a hrang a ti. Jesuh zong nih khuaruahhar ngai si le ka fale hi zumhnak ah zeithla an lawh tiah Pathian nih hin kan nunnak hi a kan test tawn le camipuai a kan tuah le kan umpi hna timi an zum taktak maw timi kha a zoh tawn le cu caan mi ka han tei a hu le thawngṭha chim le mi cu tor an chuak le zanlei khua hong mui le mipi kha an ṭin le a lawiter dih hna le cu tikah cun a zultu kha auh hna le lawng chungah khan ci tan ha pin lei khua khin va kal u tiah a ti na cu chun se lo to zan ho zan ah cun pin lei khua khin va kal u tiah a hmai ah a kalter hna ti. Anmah lung chung a citter hna le a kalter hna la amah cung ai cit ve ti lo fiai. Amah ca tlang ah a kai ti. Tlang ah kai, thlacam ah tlang ah kai dai. Cu tikah cun an van i ciat le lung van thai tlung. Thlichia le tilet nih an lawng ca dawi colh ko. Jesuh thil tuam e khuaruahhar si. Pathian nih cun zeizong vialte thei dih ko cu ta. Zan a si fawn, harnak an tong lai, tilet a tho lai, thlichia hrang lai, thihnak zong a si kho, an lung a leh zong leh khawh ti a hmuh dih ko cu ta. Sihmanhsehlaw an sinah kal loin tlang ah kai dai ko. Mah cu tikah an va kal le thlichia nih khan an hnulei in thlichia hrang, an sirlang sir in thlichia hrang mi kha cu hmai in kal caah khan an van thai le an lung kha hmailei ah khan a fong kho deuh, a fong kho. Sihmanhsehlaw meika hin thli fakpi in hmailei fong kho loin a tuahtu hna cu hnulei thli chia si ti loin vorlei kehlei thlichia si ti loin hmaiton in a hrangmi thlichia, hmaiton in hrangmi ṭotho, hmaiton in a rami kha an kal kho bak, hmaiton bak kha. Cucaah cun zinglei nazi 3 le 6 kar a mui saling te zinglei deirel fingrei ca hlan deri zinglei fingrei ca hlan bak ah khan cuticun an am ciammam an lung bak cu hmai hmai ton bak in thli nih hei thuat na to tho na thuat na hei an za a kal bak an kal kho ti lo. Ma cu lio ah cun complain tuah fawi te, complain tuah fawi te. Ah, kei cu damte kan chuah cun Jesuh ka zul ti lai lo, kan boss pa he ka zul ti lai lo, a si kho bak lo. Ti cun zeizong vialte tuah kho tu ko hi thil an ton la ti hngal ko te chun zong ah khual kan ṭawnter lo, ziasang ah cun khual kan ṭawnter. Ziazan ngal ko a kan kalter. An kal la le thlichia ra la ti zong thei ko ṭung. Zia kan zulh lo, zia ma lawng cu tlang ah kai. Kan zapi ten tlang ah kan kai na la, thlang va cam na la, thlang kan cam dih in khual tlawn kan i thawh te la ti zong ti ding. Amah lawng thla cam kan mah lawng kan kalter a thei a lo. Cu ca cun kei cu ka zul ti la lo. Harnak kan in mi ti fo I te khi do si o. Sihmanhsehlaw complain an tuahnak cu kan hmu lo. Hmai an chuah khawhnak kha an zuam ceumau ko. Cutluk in a harmi hmaitonh in a hrangmi thli hi a har cem. Taktak lang ngai ngai tiah cun atu cu hnulei in a hrangmi thli thlichia kan timi. Atu an chairman zong nih a chim. Sathong te zong nih thlacam chah kha kan ram kan kaltakmi kan hnulei thli hrangmi nih zeitluk in dah a lang i ummi kan tiang harnak kan pek cio. Nin nih ti lian te seh, ral zam te seh, an i kap te seh, bom an thlak hna te seh, an inn kang biak inn kang te seh, ei awk an nei lo, din awk an nei lo, India an zam, kan ram le an zam te seh, meithal an kah hna te cun si te, kan kaltak mi kan ram lei thlichia hrimhrim. Nin na cel chuak bak lo in kan hnu lei hmanh in thlichia rang nih kan tim tuk khi aw. Kan hnu lei thlichia nih harnak kan pek taktak khi aw. Ma culong si lo in kan ke kan for a rang mi thlichia hi nin nih hin hi me ka ram hrim hrim zong hin thlichia rang chung le khat sin in thlichia hrang na hnawhnak kan pek kan miphun le Khrihfabu dang sin in thih-lonak kan ton piatnak phunphun kan ton sihmanhsehlaw cu vialte nakin a fak cem mai cu hmaiton in a hrangmi thlichia pumpak nih kan ton mai family nih kan ton mai thlichia hmaiton a hrangmi thlichia hi a fak taktakmi thlichia a si. Cucaah cun hmaiton an celh bak lomi cu hmaitonh in a hrangmi si. Kanmah chung ngai hi hmaitonh in thlichia hi keimah kutai hmanh hmaitonh a hrangmi thlichia hi voi sarih bak sizung ah ka kai cang. Hmaitonh bakin Pathian rianṭuantu Falam sizung ah voi thum ka kai. Ka thin phing, ka pawpi phing. A voi thumnak lengmang cu a thi la an rak ti. Dam in ka chuak. A voi linak cu auto accident in ka ril a kuai dih le Falam sizung ṭhiamṭhiam ka phan. Voi li Kawlram an si a tawinak in hmaitonh in a hrang. Keimah bak a ka nam. Pathian rianṭuantu bak a ka nam. Thawngṭha chimtu bak a ka nam. Cu cun hmaitonh na hran tikah cun keimah lawng si lo ka nupi le fale tuar chih chungkhat nih tuar hmaitonh in a ka nam ko. Keimah lawng si lo ka darling hmaitonh in a kan nam. Fak tuk kan hmaitonh in ka darling thlichia nih a kan nam. Keimah lio zong cun accident ka ton lio na David nih len thla ti tiah cun khoi ne khoi dah a Pathian cu si kun an ka ti lengmang a ti bantuk khan dawtu le ka huatu kan ram kan um lio lengmang ahcun zu si le si lo i do na a rak fak nga zu si cu an rak ral tuk an rak ral tuk la mah cu keimah kha sa ṭhio te hna, sa lian mang te hna, sa ceu kam te hna, sa no mang te an chuah dih ka keimah lawng ka ti la an hawikom ah keimah lawng ka tan lio si. Mah cu PC cu khi an lo ko cang khi an chuah tak dih hna le an mifim pawl nih lian hre pakhat nih a umpi hna lan ti ka fim lo nain an ka bochan. Accident ka van ton le minung tampi an ngaihchiat nain mi lian re thi la lan ti ko la me cu PC cu an ti le ka thi kha a rak ngak mi khin um ve cu thi zazok si lo tha hai te phun in ka thi kha a duh mi khan um ve cu thi khan ai nuam ding kha an rak um ve le mah cu cu fe temtuar na lakah cun David nih a ti bantuk khan khoi a Pathian khoi dah si ko na ti ti bantuk thlichia a van kan ap chap bai ma cu tikah cun kha bantuk harnak kha van rat chih kan nu kan nu a ka darling a lu a fah i rawl ei bak lo in a lei ai chat a lei ai tar a mit ai tar a lei ai chak a fah cet lo ah tlak rawh na pahnih pathum a lu kan thlai cu tluk kan um lio zong ah cun khi an piangthar kan piangthar ti le hnam nih a tuah khi hnam pahnih in an tuah ti si zawt le fa sa thi te ko la ti si le ke thlichia na a kan nam le hmai ton bak in thlichia hrang te bantuk in kan hrang cu hmaitonh zumtu te hna hi Jesuh zultu bak hmaitonh hin thlichia nih a nam tek hna cun an kal kho lo an celh bak lo mah cu bantuk cun kan ram lawng sarok kang phak hnuah zumtu hna nun hi a har hi zultu te hna nun zong hi a rak har tuk meka kan phak hnuah i phak Presbyterian zong ah khin ka rak lut hoi ka paw fak cu zun zun e e kho lo in zun pi zun te i thiar kho lo in ka um tikah cun sung ka phan hoi le cu ca cun khi ka khin fak ngai in zong ka rak um hoi mah cu cu ka hin voi thum um cang covid kha voi hnih nak se ka phak no tutan han voi thum nak se le sizung kum cu tutan a sau cem se cu ca cun kan chungkhar hrimhrim thawngṭha bia chimtu kan pastor hrimhrim he zumtu thawngṭha chimtu kan si nain hmaiton in hrang i thlichia nih a kan nam tik cun keimah ca zongah hei tak lung ka za chih ko ka chungkhat nih lung an za Khrihfa bu nih lung an za le kan chuah khawhnak hnga ding ca he kan zap ko nai in hmaiton thli nih a kan nam chin cuahmah ko a fak chin chin ko thli kha cucaah cun kan mitthli a tlakter kan khup a kan pilter rawl kan ulhter cu tikah cun heta kan zah chih ve thlichia nih heta a kan nam chih ve mah cu karlak ah cun lunglawmh awk a simi cu khatluk in kan har ko an rak ti lio ah khan Jesuh cu tlang ah a zultu te hna ca thla cam cuahmah ko. Jesuh nih thla kan campi ko. Jesuh nih kan hmuh ko. Bawipa bia thangṭhat ko seh. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Jesuh nih tlang in a hmuh ko hna. Mah cu tikah cun Jesuh nih e khi dei lei si cang a ti thli a fah tuk tikah cun ṭo tho fah tuk tilian tilet a thawh thluahmah tikhan an lung kha he ai thlok cang. Cu tikah cun cu bantuk cun kan nunnak khi ai tlok le kan nunnak kha thi deng mang in a um cang. Kan nunnak kha family lawng ai hlok cang, kanmah pumpak kan pumsa he ai hlok cang. Cu bantuk khan kan um lio khan Jesuh cu a van ra i a ti. Jesuh cu thlichia dai ko rih seh ti lo, tilet dai ko rih seh ti lo, thlichia lakah a rak lang duh tu Bawipa si, tilet lakah ra tu Bawipa si. Cu caan in tilet kha van pah le tilet cungah cun ti cungah cun Jesuh ca ke na ra cuahmah ko. A zultu kha van fuh hna, a zultu na harnak an tonmi kha van fuh hna. Jesuh mi fuhtu mi bawmtu kan nei ca Bawipa bia thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cu caan cun a van fuh hna le o o kha tilet cungah tin a van kal tikah cun an zoh le ah tilet cungah an zoh le zia mi thla ko mi thei mi thla an le an ai ko. Cu caan in Jesuh man kha an lungre theih tuk tikah cun Jesuh man kha mi thla an rel le an lau pi ko cang a celh bang celh lo. Jesuh nih an thin a phang tuk ti a theih le nawh sareh bak in a van chawnh hna ti ko. Chikkhat te Jesuh nih a van chawnh hna, ṭih hlah u, ṭih hlah u, keimah ka si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Cucaah cun tilet kha ṭih hlah u, thlichia zong ṭih hlah u, keimah zong mi thla ka si lo hi ṭih hlah u, keimah ka si hi. Dai te khan um ko u, hnangam te khan um ko u, tiah a ti hna a ti. Cucaah cun zumtu hna nih hin biakam hlun ah zoh u, biakam thar ah zoh u, zia zumtu kan sen ti ṭung ve mu. Prosperity theology an timi hi thawngṭha chimnak ah a luan a chuan in a suan yau tamamia an ti bantukin zumtu cu kan sawt awk a si lo, zumtu cu nganfah kan in awk a si lo, zumtu cu kan sungh awk si lo, zumtu cu kan zatlak awk si lo, zumtu cu harnak kan ton awk si lo ti lawng te chim hi Bible ning a si lo cu. Cucaah cun kan zawt awk a si lo an ti ṭung, an zaw ve ṭung. Kan thih awk si lo an ti, an thi ve ṭung. Kan sungh awk si lo an ti, an sung ve ṭung tikah khan an i pah tawn. Cucaah cun Bible ca kan zoh tikah hin hi kan hmaiton a hrangmi thli hi zumtu nun ah hin a um tawn. Sihmanhsehlaw kan ton tikah kan tonpitu kha Jesuh a si. Cucaah cun maka kan tonpitu an neih lomi kha kan nei kan nei. Cucaah cun maka tonpitu Jesuh nih khan a van fuh hna mah kha van fuh hna tikah khan an van hmuh cang khan ṭih hlah u keimah ka si a ti. A the thil chia le tilet kha a daihter. Peter le lung tuk le Bawipa nangmah na si ahcun ti cungah ka kal ve lai a ti le na duh le ra ko ca a ti le phuk tiah ti cungah a zuang le ti cungah kin a rak kal phah ve kha. Ti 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 zoh tikah Jesuh zoh loin a van tla le Bawipa ka khamh tuah ti zong a rak au kha. Cucaah cun ai lawmhnak a ngan tuk caah khan ti ah a rak zuang ve cu. Cucaah cun hmaiton in a hrangmi thli hi zumtu nih tong tawn hmanh a sala. Keimah zong nih voi sarih tiang thli hmaiton bak in thli nih hin a ka nam tawn. Sihmanhsehlaw kan auhmi a kan khamtu Jesuh nih a ka fuh tawn i Jesuh nih damnak a ka pek tawn. Nan innchungkhar cio ah zumtu kan nun ah hin hmaiton in thlichia nih kan nam hmanh sehlaw teipiaktu Jesuh kan nei. Damtertu Jesuh kan nei. Mikhamhtu Jesuh kan nei. Bawipa na sunparnak co ko seh. Praise God. Kan dil kan veng Praise God. Oh, hallelujah, hallelujah. Cucaah cun zumtu CRC Khrihfabu le kam na rami vialte hna zumtu kan si, piangthar kan si, Bawipa auhmi thawngṭha chimtu kan si, a fale kan si zongah hin ne kan nun ah hin thlichia a hrang tawn, tilet a tho tawn. Kan nulei in tilet a ra. Kan nulei in tilet a tho. Kan sir le kan sir in tilet a tho. Thlichia hrang. Cu nakin a fak cemmi cu hmaiton an hrangmi thlichia. A fak cemmi cu hmaiton in a kan namtu tilet hi a fak tuk. Hi na zong nih an rak ton. Zumtu nun ah a um. Sihmanhsehlaw kanmah lawng tong kan ton rua kan ti ah khan Jesuh na kan umpi ko. Praise and worship nih a kan sakpi mi tu cun ka lungthin a ka tei. Lawmhnak ka ton zongah ngaihchiatnak ka ton zongah Jesuh ka sinah um ko. Ka zoh a si re zoh a sa lo timi kan sakmi kha thazaang a ka pe. Cucaah cun Pathian fale hna atu tiang kan nunnak ah hmaiton in thlichia hrang tawn. Hmailei zong ah hmaiton in thlichia nih a kan nam caan tampi a um te ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah lawng a si lo. Kan lung chungah Jesuh a ṭhu ve. Kanmah sinah Jesuh a um. Cu caan in kan damnak damnak kan pek. Kan sungchiatmi thluachuah kan pe ṭhan kho tu Bawipa si. Cucaah cun kan dihlak nifatin te kan unnak ah hin hmaiton na thlichia rang hmanh sehlaw Bawipa rai i Bawipa nih a kan bawmh tawn ko. Damnak a kan pek i khamhnak a kan pek, lunglawmnak a kan pek ṭhan tawn ko timi fiang tein tuchun ah keimah nun in kan hmuhmi sal ṭih hlah usih. Jesuh kan nei. Ṭih hlah usih, kan thinphang hlah seh. Jesuh nih ṭih hlah u, nan thinphang hlah seh, keimah ka si a ti kha. Thlichia lak le tilet lak zong in keimah ka si, ṭih hlah u cih ti tu kan neih caah hin kan nih lak thlichia nih hmaiton in a kan nam zongah ṭih lo in hmai kal peng ko hna usih. Taipiaktu Jesuh kan nei. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Amen. Praise God. Oh, hallelujah, hallelujah.